K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Kiwank jun li winq b'ihom naxtiqib' rib' rik'in chaab'il kaqi t'ikr ut liino, ut rajlal kutan naninq'ehik chi chaab'il. Chire li rochoch wank jun li neb'a', aj Lázaro xk'ab'a', nujenaq chi sankil xox li rix. Naxrahi raj xnujob'resinkil li xsa' rik'in li nat'ane'k rub'el xmeex li b'ihom, ut eb' li tz'i' nokole'xreq' li xxox. Kiwulak xq'ehil naq kikamk li neb'a' ut kik'ame'k xb'aaneb' li ánjel toj chi xk'atq laj Abrahán. Kikamk ajwi' li b'ihom ut kimuqe'k. Ut sa' li xb'alb'a, naq yo chi xk'ulb'al li xnimal li rahilal, kixtaqsi li rilob'aal ut kiril ru laj Abrahán chi najt, ut laj Lázaro wank chi xk'atq. Toja' naq kixjap re chi xyeeb'al: «At inyuwa' Abrahán, chawuxtaana wu! Taqla chaq laj Lázaro ut xt'aqresihaq chaq li ru'uj ruq' re naq toxkehob'resi li ru'uj waq', xb'aan naq q'axal ra wankin sa' li xam a'in». Ut laj Abrahán kixye re: «At walal, chijultiko'q aawe naq sa xatwank chaq chiru laayu'am, ut laj Lázaro ra xk'ul chaq. Anaqwan nak'ojob'aak xch'ool arin ut laa'at q'axal ra wankat. Wank ajwi' jun nimla uul b'ekb'il sa' qayanq re naq ani qe laa'o taaraj raj q'axonk wankex wi', ink'a' truuq, chi moko li wankex aran texruuq chi q'axonk chaq qik'in. Kixye ut li b'ihom: «Jo'kan, at inyuwa', nintz'aama chawu naq taataqla laj Lázaro sa' rochoch linyuwa', xb'aan naq wankeb' oob' li wiitz'in. Xch'olob'aq chaq xyaalal chiruheb' re naq me'chalk ajwi' eb' a'an sa' li rahil na'ajej a'in». Kiyehe'k ut re xb'aan laj Abrahán: «Wank aran li hu tz'iib'anb'il xb'aan laj Moisés ut eb' li propeet. Cherab'ihaq eb' a'an». Ut a'an kixye: «Ink'a', at inyuwa' Abrahán, ab'an wi taaxik junaq reheb' li kamenaq rik'ineb', te'yot'e'q raj xch'ool te'xjal raj xk'a'uxl». Kisumeek xb'aan laj Abrahán: «Wi ink'a' neke'rab'i laj Moisés ut eb' li propeet, ink'a' ajwi' taatoch'e'q xch'ooleb', us ta taawakliiq junaq sa' xyanqeb' li kamenaq». Raatin li Qaawa'.